Amañ 'z eus c'hwezh vat 'vat. Ata va dousig. Petra 'vo da goan ganez? Ur stripoù logod ha kig moan. Adarre o farsal. Met perak ne c'hallez ket kaozeal e ober rimadelloù bep frazenn? Ha me mod-se eo bet desket din ar brezhoneg gant va zad. Petra 'rin, Mari? Met lavar din 'ta kentoc'h petra zo war an tan ganez like glabouser inouus? Oh, sell, patoù kelien ha treid siliv gant kerniel digerniel. Setu boued skañv. Evit tud klañv, ya? Ah, setu krog enno dietoare kleñved ar rimadelloù. Ya, ma, pa n'eo ket tout kontañ krakoù amañ. Pase poent eo paseal ouzh taol. Naon du zo savet din. Ah, naon? Naon da zebriñ mein, da lein pe da goan? Pelec'h eo bet o pourmen da galite hiziv? Ah. Ma dousig, hein? Hiziv on bet o kafeta ti Frañsinig an Drevan. Ah. Ya, e deiz-ha-bloaz e oa hiziv. Ah, deiz-ha-bloaz Frañsinig an Drevan? Ya. Ha, ha ta pebezh micher skuizhus, hein? Griat gant an teod a reer palto pe ul lostenn nevez d'an holl barrisioniz. Me lavar deoc'h, aesoc'h eo stankañ dour eget stankañ teodoù ar merc'hed war o labour sañset. Oh. Lavar ha dislavar difeson a ro naon ha serret d'ar merc'hed sañset. Hopala! Ah ya gwir eo, n'eo ket Kafe seurezed a zo bet servichet deoc'h, hein? Ba nann, evel-just. An drebon. Met kafe du, kafe koefet zoken, hein? Ya, evel-just. Evit kas d'an traoñ ur pechad tartezennad sivik, hein? E zo vel homañ. Ya. Gant ur pechad gwiskat dienn chantilly. Hum, degen mat edo. Hag ouzhpenn un dousennad krampouezh gwinizh du, hein, gant amann doc'h an daou du. Ben, evel-just. Hag un daou pe dri banne champagn war ar marc'had. Oh, oh. Deiz ha bloaz edo. Ah, mal me lâr deoc'h. Ah, matre te zo barrek war an troioù lavar. Me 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 'meus soñj deus unan war ar saout. Ah, lavar 'ta. Ya. Pa ne chom ket foenn er rastell e sav c'hoari gant ar c'herniel. Ah ya, dreist-holl pa vezont gwenn-tarv. Hein. Ya. Amañ, prestik, 'barzh an ti-mañ. E vo ar memes tra ma vez staliet ar boued din. Ur sac'h-gouloù ne chom ket en e sav. Ur sac'h, ur relon kennebeut. Parrez anv diskouez 'ta. Parrez anv deus ar saout aze. Anaout a rez Anaig Saout hag a zo o chom aon e Kernemblec'h. Kernemblec'h Pelec'h eo Kernemblec'h Ah non, doc'h an taol eo, an taol d'an dorgenn on. Hein, Annaig Ya, me zo bet e skol ganti ti ar seurezed du. Ah. Ur plac'h chentil ha koantik edo Annaig. Ah. Ya, me 'meus gwelet ni un interamant bennak. Ya, hini Feñchig an Tial e oa la wech diwezhañ, gav din. Ha Feñchig an Tial, hennezh a zo marv anteret abaoe Pemp bloaz da nebeutañ. Marteze, ya. Ma, peus ket bet tro da welout anezhi abaoe? Non, n'em eus ket, 'vat. Oh, eh ben, cheñchet ha gweleat eo un tamm, hein. Ah ya Oh là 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 Eh, savet zo kof dezhi aze. E, e, evel ma vefe dougeurus abaoe 12 miz da nebeutañ. Ah, biskoazh kement all. Ret eo. Posubl bientôt Ha penaos e vez lavaret Soutien-gorge déjà e brezhoneg Ah, mel ar marché, ar perbronoù Ah, ya, bronoù. Ar bronoù Oh, pe c'hoazh, bravo c'hoazh Brenidenn e brezhoneg ar su Ah ben, e Brenidenn da Anaig Saout a c'hellfe servijout d'ober parachute da soudarded an aeronaval. James kement all. Eo, eo, hag e feskennoù, e feskennoù. Ur spontailh brini. Ma plije gwelet e feskennoù a zo round, tev bominapl, ken round ha reier Kerlouan pe Treoumpan pe Brignogan. A ouezez ket peseurt lesanv deus paket an aeg saout gant e amezeien? Non, vous ket. Cheus amañ 'ta. Ya. La Charolaise. Ar Charolaise. C'hoant 'pije te ivez, va dousig? Pakañ e lesanv mod-se? O, gwelloc'h eo bevañ lart ha tev eget karañ moan ha foerañ tanv. Met n'on ket ken tev an dra-se alato. Oh, war an hent emaout. Peseurt pouez a rez-te war ar baskul? Oh, ne ouezan ket ne zan ket ken warni. Peogwir e lavar geier bep tro. Ya, ma, me zo vont da lavaret dit neuze. Ya, ouzhpenn 100 kilo. Da lavaret eo 200 lur bouez. Benn ar fin, va dousig, se a zo an hanter muioc'h. Ya, an hanter muioc'h eget ar bloavezh ma'z omp dimezet. Soñj 'peus? Ya. Eh, benn ar fin. Ah, eo an top model, hein? Benn ar fin, me n'on bet dimezet nemet gant an hanter ouzhit. An taol-mañ 'meus ket eo. An dra-mañ din-me. Ha neuze, gant va skoazoù ledan, e c'hellan kemer ar gwaz all ouzhpenn. Oh, er gwaz, er gwaz all en ti-mañ? Ya. Alato, e piv mestr amañ? Eh, ha petra a rachez gant ar gwaz all amañ en ti-mañ? Oh, ba, ma war ar boued lipous din deja n'eo ket fall. Hop, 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 hop. Me, Jean-Marie, ur vaouez, pa deu war an oad, A gemer pouez adalek ma eo tremenet an heol divioù d'he frenez d'an nebeutañ. Ya. Morse eo bet atav ar vuhez, Jean-Marie. Me memes tra, Mari geaz. Ya. Bez e c'heller enebiñ un tammig memes tra. Diwall ouzh ar boued e vez drebet, an drujoni, skrivet eo, an drujoni treitourez. Diwall, hag ar boesoù na vez Evet, ret eo teurel evezh da tout an traoù-se. Hag ober un tammig, klask ober un tammig sport, quoi. Ah ya, un tammig jiminas, ha mont da zañsal, quoi. Hag poagnañ war da velo, quoi. Hein? Ah, diwall deus, ha surtout, diwall ouzh kleñvejoù ar moteur, ar galon. Diwall ouzh ar c'holesterol, An diabet, ar remm, an tañsion d'an tañsion, hag me oar-me petra c'hoazh. Pebezh riboter dour emañ! Met ma komprenan mat, c'hoant 'peus lakaat ac'hanon d'ober rejim? Rejim seurt avat! Rejim, ya, met a-nebeudoù, hein. Tamm-ha-tamm, quoi. Ya, tamm-ha-tamm e vez graet e vragez da Yann. Ha buan ha buan e vez tennet e vragoù bihan da Vari-Jean. Mes aze emaon ket ken o peuriñ gant spark, hein. Hopala. Ah, ya, komprenet 'peus, amañ e vo rejim kerkent ha diouzhtu. Mais, Jean-Marie, n'on ket prest tamm ebet d'ober rejim. Koll blaz ar boued druz ha fritet. Eo an amann, ar c'houignoù, ar c'houign-amann. Eo koll blaz ar vuhez war ar memes tro. N'eo ket seski rai, Jean-Marie. Me n'on ket sexy? Non, mais ar rejim. Selaou amañ, Marie. Ni a zo bet amañ o telc'her tiegezh. Ya. E-pad 30 vloaz e kern nebeudig. Labouret 'meus. Ya, met gouzout a rez penaos e veze barnet un tiegezh mat amañ gwechall-gozh? Gwechall a oa gwechall ha bremañ eo an devezh all. Ah ya, met ar re gozh a lavare uhel a bern teil, leun ar solier, hag ar galatez gant an ed, ar gwinizh, ar segal, an trec'h ha kout ha tout, ha leun Toull an nor gant ar brek. Leun toull an nor gant ar brek. Ba, bez e c'hellez c'hoarzhin, ya. Met c'hoant e pije te ivez, va dousig, stankañ toull an nor gant da gorf lart ha ledan aze evel... Evel ur charolez! Evel an aig, ya, war an hent emaout, diwall mat. Ma ne daolez ket evezh. Sur eo n'eo ket peut-être eo. Mais Jean-Marie, sellet a rez kalz re ouzh an tele ha merc'hed treut gagn aet. Ha evel ma vefen klañv, ar re-se ne rafe ket harpañ ouzh an avel diroll er vro-mañ. Ha te, ma 'z afes da gousket gant ur vazh gwisket, ne gavi ket agoun kennebeut. Ha pa vez eo ret diskouez hag e vez plijadur, hein, n'eo ket gwir? Ya, met bremañ eo cheñchet penn d'ar vazh gant ar merc'hed an dervezh hiziv. Cheñchet person, cheñchet feson. Setu va dousig kaezh, n'eus ket da dortañ. Ret eo ober rejim evit bezañ diouzh ar c'hiz. Bon, lakaomp. Petra ginnigez din, aotrou medesin? War an tele 'vez gwelet bruderezh evit koll pouez express pe korv moan express pe c'hoazh comme j'aime piquer fer comme j'aime ton fric quoi. Hop, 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 e vo ket dispignet an disterañ gwenneg gant ar re lampouned an tele-se. Hop, hop, hop. Evit sikour ac'hanout va dousig, Me ivez a zo kontant d'ober rejim asambles ganit en ti-mañ. Te? Ya. Ober rejim? Ul labous treut egiz-out ha deja ne profitez ket eus ar boued. Pa soñjan mat, met te zo ur c'hall boued peurechu. Ha ma rez rejim te, met ne chomont netra ken ouzhit e teui da vezañ evel an Ankou. Treut-ki evel an Ankou ha gant liv ar foerigell war da fas. Ar foerigell war va fas? Treut? Ya, treut-ki on, me yac'h-pesk. Enfin, evit poent. Ma, ma dousig, peur e kompreni benn ar fin e klaskan me, dre garantez evidout, e klaskan Ober, lakaat ac'hanout d'ober rejim. Kompren a rin va doser. Bon, allez, lakaomp neuze. Allez, deomp neuze. Allez, deomp deit, deomp deit, peogwir ne zeu ket deomp. Allez, aze, aze. Da gentañ va dousig. Ya. E-giz ma peus klevet, e vezo Pouezet. Stripoù, ah, pouezet, pouezet eo, pouezet eo, ez eus ket muioc'h eget ar goun. Ar goun a zo ar goun. Bez' e vezo stripoù logod ha kig-moa. Krog e-barzh n'eo ket ret omp. Pegen dizas eo, peus ket lipig? Ah, dañjer ebet! Ah, lipig difennet! Oh, voilà, meus bet. Bon, bremañ ar re-mañ neuze. Ar patoù kelien. Gant ar treid siliv. Gant kerniel Bigerniel, setu boued skañv evidout. Va dousig. Oh là là, mais peus ket mayonnaise Mont a ran da gerc'hat restachoù mat ma da gaout. Oh là là, digas buan ya. Oh là là, dister an traoù amañ vat. Oh là là. Mon gars, klevet peus? Ya. Selaou ar pellgomz. Ya. Plemañ ganin. Peus ket degaset. Ah, amañ, amañ, ar pellgomz. Alo? Hein? Piv eo? Hein? Ha te eo Fañch? Hein? Oh, n'eo ket gwir. Oh, gortoz, me zo en da c'houlenn digant Mari. Fañch ar Gwenneg eo a zo e penn all, renner ar c'hrevi patatez, c'hrevi brikol, quoi. A zo o pediñ ac'hanon da oan ganto ur strollad peizanted aze, betek Bro-Alzas. Ya, padermis, quoi. Ah ya? Ya. Mais bon, hag va zo evit remplas jo, mab Job an Toke, quoi. Job an Toke a zo paket fall gant ar C'hovid. Ouzhpenn? Ya. Met klevet 'peus sur a-walc'h anv diwar-benn ar strollad peizanted a Plouzeniel, Lesneven, ha petek Plougin, Gwitalmeze, hag o zo soñj mont eno En Alsace e vez studial penaos e vez graet ar gwin eno. Abalamour prestik ivez, amañ e Bro-Leon e vo graet gwin. Echu gant ar saout, ar mor ha tout. Peogwir an amzer a zo o cheñch ker. An hin a zo o cheñch tommoc'h-tommañ teu da vezañ. Ya, met piv a baeo? Ar evel-just, al lanfrudig-se, paotred ar c'hredi patatez aze. Ez zo pinvidik mor Breizh diwar goust ar beizanted. Oh, ne gousto ket re ger dit de la Maria neuze. Ah, trugarez a Kontig. Alo, Fañch Ya, ya, mat eo Fañch. Eh, adu, penn-da-benn. Bon, da beder an emgav. Hein, hein. Oh, da bemper warc'hoazh vintin. Bon, eh, kenavo warc'hoazh vintin. Eh, da bemper e loc'ho an autocar warc'hoazh vintin. Deus plasenn penaos Alphonse Arzel e Gwitalmeze. Ben, passez poagno di racine. Ya, va. Mais Jean-Marie, Ya. selloù mat amañ. Non pas profitañ du-hont hein, en Alsace d'ober kofajoù, choucroute, silzig, bretzel, bekofeu, Beko, beko ouf. Bekofeu, ha tortajoù bier ha gwin gwenn deus ar vro. Er rejim emaout. Prometet 'peus din, bremaik. Ya, ya, ma dousig, klask a rin. Klask a rin. Met te ivez, hein? Taol evezh, hein? Eh, chom fur gant ar rejim, hein? Ya. Hein? Ya, ya. Bon, eh ben, war an hent emañ, emañ bremañ. E pokig tomm? Ah ya! Noz vat! Noz vat dit, dousig. Mont a ran neuze. Ha da gentañ da gargañ ar valizenn, hein? Ya, allez, kea. Oula.